Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etbaihi ila yevmil ceza. Amma ba'd. Belê. Te got reqema min çi bû da Xuda te ji derxim. 362. 62 bû he? Erê. Tamam. 62. والأشياء المدركة نورا. بله. والأشياء المدركة. Sedersê me min demê girtiye teze werî bixwe baş. والأشياء المدركة أوان أشياء إدراك أوان تيكرني. Tamam. تنقسم إلى ما لا يكون خارجا عن ذوات المدرك وإلى ما يكون. Erê. Yani du qism. Ew eşyayê mudreke ya yek jî mesela ewrî meriv nefsa xwe îdraka nefsa xwe ye. Ev yeneka ev îdrakê nefsa meriv xaricê meriv nine. Bir de mawerayê meriv. Ji meriv bi şûn da neka çêbin ewana xaric. تنقسم إلى ما لا يكون خارجا عن ذات المدرك وكإدراك نفسه وإلى ما يكون خارج نفسه. أما الأول إك لا يكون خارجا ما فالحقيقة المتمثلة عند المدرك هي نفس حقيقتها أو حقيقتها متمثلة لجم مدركي أو حقيقتها هي نفس حقيقتها أو نفس حقيقتها وحقيقته. çünkü إدراك شخصيتها خودك إدراك نفسها خودك. Hakikat nefsi hakikati ço yani? Yani dibe çi içeri ibara eve إلى ما لا يكون أشياء تنقسم إلى ما لا يكون خارجا عن ذات المدرك أو أشياء مدركة ذات مدركة نه خارج Yani وكي إدراكا ew bixwe jî di nefsa meriv de ye? وكي كنت إدراك شخص خبكي أم إدراك شخصيته تشبه خارج نفسته. Na. Dibe me idraka nefsa xwe jî bike, idraka û xaricê nefsa xwe jî bike. Ah. وإلى ما يكون خارجه. Erê ya. أما الأول يكون خارجه. Erê. أما في الأول فالحقيقة المتمثلة عند المدرك أو حقيقة متمثل الجنب مدرك أو حقيقتك شخلا مثالك شخصيتك صورتك شخلا خيال خدا شيتك هي أو حقيقة نفس حقيقته نفس حقيقته Yani nefs وحقيقته. nefsa xwe ye. Yani آه، نفس nefsa xwe. xwe ye. أو بخوب خوية Xwe- إدراك yani خوب خو xwe idrak dike, xwe idrak hakikata xwe idrak dike. Şahsiyeta xwe. أبي وأما في الثاني Tamam. إكو Xaric. ما أقول لا يكون خارجا إجا إيكو خارج به Hı. فهي إن خارج تكون غير الحقيقة الموجودة في الخارج تكون غير الحقيقة الموجودة في الخارج أو حقيقتك كد خارج دا موجودة حقيقة أو نية فالحقيقة متمثلة أو حقيقة خارجية نية. عفوا. خارج حقيقتا تيه اما نه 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 حقيقتي كو خارجة او حقيقتك داخلية ايجا. فهي تكون غير الحقيقة الموجودة في الخارج. تمام. أب حقيقة متمثلة أو حقيقتك موجودة بالخارج ده أو نينة نفسها ودينة تم خيالها ودي. تو زيده كو انسان انسانية وي ادراك دكي اويا خارجي حقيقتا تيه اما خارج دروانينا ليس خارج داخلك ذهنية. فهي تكون غير الحقيقة الموجودة فأب حقيقتها متمثلة أو حقيقتها كد الشكل وي تشيدكي دكي قافي أو نفسها وي شيء نينة. تمام. Fotoğrafê wî ye. He? Na na. Sabır bike çi dibêje. Ê tamam de beş. Beş. Ema fîsanî ku çi ye xaricî ye. Tamam. Fehiye heqîqeta mutemessîla indel mudrik. Tamam. Ew heqîqet tekûnu geyrel heqîqetil mewcûdetî fil xaric. Ew heqîqeta ku mewcûda di xaric de ev temsîl eynê wê heqîqetê nîne mîsala wî ye. Ê ji xwe mesela Zeyd em bêjin Seyda ez welamê te me. Sê tişt hene. Yek jê tu hespekî dibînî. Seyda ez welamê te me ev ya dersa me felsefê de hatiye ez dixwazim ez Seyda parê kim. Tu hespekî dibînî. Ev ya yek li xaricî de ew hespe ye. Ê di diya tu fotrafê wî li dîwar dibînî. Ez welamê te me. Ya ser temsîla wî. Deqekî tu fotrafê Tu mîsala wî di setê xwe di qafê xwe de çêdikî ew mîsala wî ya ku tu çêdikî eynê wê heqîqetê nîne. Yani ev qedînim ca ez biqedînim û ca ez biqedînim û ca ez biqedînim ez welamê te me. Binê sê tişt hene sê tişt. Yek jê tu hespê dibînî tamam ji xwe xaricî ye. Yek jê tu fotrafê wî dibînî wayil dîwar e ê sisiya tu piştî wî hespê dibînî ew hesp diçe jî îca sûretê wî di zêhna te de dimîne. Ha bû sê heba bû sê tişt. Ha îca ev tiştê ku hatiye behs dike behsa wê heqîqeta mewcûda ku di xaric e ku di xaric de ye xaricê te ye xaricê heqîqeta te ye ema di zêhna te de ye. Ew di vir de ya çi dibêje? Ew heqîqeta ku mutemesilê di zêhna te de ye eynê wî sûretê xaricî ne eynê xaricî nîne. Erê xaricî ew zanî çima? Ez ma mesela tu agir dibînî agirê xaricî tesîra wî heye tişta dişewitîne. Ê ema ew sûretê agir ketiye zêhna te ka dişewitîne? Na. Na ne eynî wî agirî ye no. Ne eynî wî ye. İşte ew jî sûretê wî ya. Tu darekî dibînî, tu camiya ecem wa dibînî, tu sûretê wê di qafê xwe de çêdikî, ew sûretê ku di qafê xwe de çêdikî eynê camiyê nî. Tamam. Belê. Ê pekî eynê wî nîne fehiye geyrul heqîqetil mewcûdeti fil xariciye. Pek ye çi ye? Bel hiye. Ew heqîqeta mutemessîle. Îma sûretun muntesi'etun minel xaricî. Tu wê darê dibînî, sûretekî ji wê darê digirî. Tamam. În kane idraku misefade minel xaric. Tamam. Ha. Bel hiye îma sûretun muntezi'etun ew sûretun haselet indel mudriki îbtidaen. Ha. Ma wisa di qafê wî de sûretkî çêbûye. Yani mesela em bêjin ku Zeyd însan e. İnsaniyeta Zeydê ka berê tune biye e. Behsa yekî tê kirinê tu şeklekî wî, sûretekî wî, eqlê xwe de tiştekî wî ji xwe çêdikî. Tamam. Min el xaric. Haselet indel midriki îbtidan sewan kanetil xariciyetu mustefadetin mîna ew lem tekun. Ev xariciye ji wî tiştê ku di zêhna xwe de çêdikî îbtidaen. Çi xariciye ji wî bê îstîfade kirin çi neyê îstîfade kirin. Ve ala teqdîreyn îstîfade bê kirinê neyê kirinê. İdrakul heqîqiyet heqîqetil xaricetî huve husulu tilke sureti zêhniyeti indel mudrik. İdraka heqîqeta el xaricetî İdraka heqîqeta xaric idraka wî huve husulu tilke sureti zêhniyeti ew hasilkirina ew suretê ku di zêhna xwe de çêdikî indel mudrik. Tamam. Ew e. Ve istedelle ala zalike. Yani bate ku tu idrak dikî bate ku ew idrak bike ba wî. Kî idrak bike ew suret di balê çêdibe. Tamam. İdrak el heqîqetil xariciyeti huve idraka wî husulu tilke sureti zêhniyeti indel ew surê zêhniye hasıl dibe li cem mudrikê. Hoş e. Ve istedelle ala zalike delil serviya bi kavlihi haniye. Tamam. Ve fe imma en tekune tilkel hakikatu eyl mütemessiletu nefse hakikati şeyil harici anil müdrik. Tamam dibe. إما أن تكون تلك حقيقته أي المتمثلة نفس حقيقة الشيء الخارج عن المدرك عيني ويبه إذا أدرك. يعني نا نفس حقيقة الشيء الخارجي عن المدرك. أو شيء خارج مدركه تمكو إما أن تكون كذا إما أن تكون الحقيقة أي المتمثلة أن تكون الحقيقة نفس حقيقة الخارج عن المدرك أو نفس متمثلة أو فطرات دقعة التدا. تمام. أو فطرة يعني نفس حقيقة خارجية. تمام. خارجية المدركة إذا أدرك وقت إدراك بك. أو تكون مثال حقيقته. بله. يا نفس حقيقته. تمام. إما أن تكون تلك الحقيقة نفس الحقيقة حقيقة الخارجي يأخذ مثالوية. أو تكون مثال حقيقته نعم. أو تكون مثال حقيقته مرتسما في ذات المدرك غير مباين له. ذات المدرك را رسم كريا نمباينه جرا جويرا جويرا مثال نمباينه. يعني أو پرچك جوية. إجا وأبطل وقدم إبطال القسم الثاني. القسم الأولي. وقدم إبطال القسم الثاني. عامل أوله. نعم. سيدا وقدم إبطال القسم الأولي على ذكر القسم الثاني فقال. عبارة كيمة صبر ذكي عبارة كيمة. وقدم إبطال القسم الأول على ذكر القسم الثاني. أوصى. فقال وسائل. وقدم إبطال القسم الأول على ذكر القسم الثاني. عبارة تبيان شيء. المساعدة يا شيكم. إيه شيكم. باريج مرابخ وين عيلتي في الأعيان. ولا وجود باللو بالكون في الأعيان الخارجة. دعيا أو ما يكون وجود دعيان خارجة دا. وأنا حقيقتوي مثل كثير من الأشكال الهندسية وكي فرص شكل هندسي. شكل شيء كنا ما حقيقته شكلات هنا. يعني شكل خاني شيء دكي تا خاني شيء نكي خاني تنه. خاني تنه. الشكل شيء دكي مهندسي تدي دستي متعيطة تدي على خاني شيء. أو أو شكل مثلا تلميذ. مثلا كالكرة المحيطة ب12 قاعدة. مخمصات. ها؟ مخمصات. صدقك. كالكرة المحيطة ب12 قاعدة مخمصات. الدائرة كي جلوفر كي تشيكي أو جلوفر يحاطة بك بالدوزده بيش بينج أوك بينج كان. تمام. بينج كان. بيش كان. دورتن دوت گوشه. بينج كان إيك بينج گوشه. بينج گوشه يعني. چیزی که آوا فره مثلا که چیزی که آوا فره بکنی تخانی کی چکی تنگم دایره کی دایره کی دچید کی دزکی وی اوکی دا وی یا حالا طرف مثلا عرصتن بشن شا گلووره دزکی یعنی که دا پنج دایره چید کی هر دایره کی مثلا پنج کنیوان yani پنج odevan efendim سحب oda تواليت بانيو او مطبخ فلا ها؟ İki yavaş İşte peki aviya şeydi ki jvira hakikat ki dünya hakikata wî heye no. Teberi mesela daire bir şey kiriye ku pênc odeliye her oda kavuşu pênc kenarı yine. Kenar menaj menaj me yani eva beje be daire ki gloveri ki. Guloverkî. Guloverkî em bêjin 100 metre qere. Guloverkî 100 metre qere. Di vê gulovera 100 metre qere 12 heb pênc kena çêdikî. Tamam. Ev ya بإحدى عشر قاعدة مخمسات بل كثير من المفروضات التي لا تمكن إذا فرضت في الهندسة كما يفرض مثلا من الممتنعات ليبين به الخلف. Yani eva mesela bir şekli çêdikî di navbeyna vî 100 metrekare guloverî de di pênc 12 heb pênc heb pênc 12 heb pênckena çê 12 heb pêncken çêdikî. 12 pêncken çêdikî e tamam tu çêdikî fotoğrafın çêdikî şeklî wî çêdikî ama ew tişt tune ye. Tişt tune ye tu dî destê mesela müteahhit tu dibî ava ava çêkî ew jî li gorî ew proja ku tu didîkî ew jî li gorî wê proje çêdike. Ev ya heqetkî wê heye na tune ye. Na tune. أي. بل كثير من المفروضات التي لا تمكن. Yani pir ji mefrudatê ku îmkana bûyîna wan dayî tune ne ew e. Yani misalkî di hiş da tê çêkirin ama tiştî heqîqetkî wî tune ye. بله إذا فرضت في الهندسة. كما يفرض مثلا من الممتنعات. Yani O da mesela wekî ku bê nabe meriv farz dike. Em dibên mesela Mesela- em farz bikin mesela Seydayê Mala Weys em- Seyda. Em farz dikin Seydayê Mala Weysî bifire. Ê ka difire. Bana ava bêje bê baskî hebin efendim nukuli hebin o efendim bigere şura ava bike tişkî wisa xiyalekî wisa çê Yani dibe. insan ki ku bifire meriv ev ya kare farz bike ama mumtena. ممتنع ممتنع yani تکاری fotoğraf ki wisa birî çêke wekî ku ana el billah Hazreti İbrahim aleyhisselam fotoğrafı çêdikin Hazreti İsmail çêdikin dengim tê de o di peyda jî nukulê Cebrail çêdikin Ah. Dikin teyr o ew kî jî didine binçengî wî hest ew kî berankî o didîtîn ber Hazreti İbrahim datîne. Ma viya küfür ne? Yani هو الحاصل. Ev ya mumtena. بله. Yani ki nukulê Cebrail ki kesin kesin nukulê Cebrail diye. بله بله. Nukul. Yani Cebrail'a nukul çêdik. بله. Te ne diye ew kî te ew tebrîkê îda hebûn berê. Na Viyana Viyana. Em diye wele. بله بله. بله. ليبين به الخلف فتكون تلك حقيقته مما لا تحقق أصلا. كما إذا حقيقة لها في الخارج. بله. خارج ده حقيقة تنيك. راست. ولما كان نوسا بله. آه. ولما كانت مما تدركوا يعني ev حقيقة متمثلة جوي ما كنت إدراكرني علم أنها موجودة لا في الخارج. بله. Yani ev tiştê ku tu misalê wî dibêjî wele ger çi bin çi bin idraka wan dibe yani كانت مما تدركوye علم أنها موجودة mevcudiyeta wan heye la fil خارج. Di zêhnen de mevcud. Tabii. Yani tiştê ku tu xiyala xwe de çê dikî dibe de ava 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 bikim ew ya di zêhna te de heye ama di xaricê ne tune. بله. بل عند المدركية هي موجودة لا في الخارج بل موجودة عند المدركية. Tamam. وفيما لا يباينه Yani hem عند بل المدركية وفيما لا موجودة يباين. و ne mubayine ji bûna mudrikê ra jî. موجودة. Mewcudetun la fil xaric wela mewcudetun Tam mewcudê xaricî de mewcudê ne mewcudê xaricî yani mewcudê ev ya mewcudê daxilî ye seyda. Tamam ki bel huve وكان ما يدركه علم أنها موجودة لا في الخارج بل عند المدرك وفيما لا يباين. Tamam. بما يكون مباينين بيدعي بسطن. Eh? Ya mesela Beli a tamam. ku em Ha, em Kerem ke. insan xwe insan xwe düşürmüş be zatê xwe ev ya mewcudekî li ba müdrikê û ne bayîne ji müdrikê re jî. ولما كانت مما يدرك علم أنها موجودة لا في الخارج Ha? بل عند الموجود عند المدرك وفيما لا يباينه. Tamam. Bir şey كنا مباينه مدركية دوي دري ده هي. Tamam. فإبطال القسم الأولي يتحقق فإبطال القسم الأولي أمي يتحقق الثانية. Yani ku di qismê ewel فإبطال القسم الأولي إيه؟ يتحقق الثاني. Ha. إبطال قسم أول إثبات إدديات وقت قسم أول بطل به دماء أول إددية هي Tamam. إددية هي Ben. آه. فإبطال القسم الأولي يتحقق الثانية وأشار إلى ذلك إشارة إبطال القسم الأولي يتحقق الثانية إشارة كل بقوله قلت وهو الباقي باقي قسم الثانية Ben. والمثال في قوله أو يكون مثال حقيقته هو الصورة المنتزعة من الشيء أو الصورة التي لا تحتاج إلى الانتزاع من الشيء الذي لو كان في الخارج لكان هو هذا بيان ما قاله الشيخ. Ben. وأشار ذلك إلى ذلك بقوله وهو الباقي. Tamam. والمثال في قوله لقلنا أو يكون مثال حقيقته. Yani ev müdrike me misal hakikata xuye. نقول Yani ev insan hakikata والأشياء المدركة تنقسم إلى ما لا يكون خارجا عن ذات المدرك وإلى ما يكون أما في الأول فالحقيقة المتمثلة عند المدرك هي نفسها، وأما الثاني فهي غير حقيقة الموجودة في الخارج، بل هي إما صورة منتزعة من الخارج، فهم؟ إما صورة منتزعة من الخارج أو إما صورة منتزعة من الخارج إن كان الإدراك مستفادا من الخارج، أو صورة حصلت عند المدرك إبتان سواء كانت الخارجية مستفادة منه أو لم تكن. أو Tamam. يقول جو أو يكون مثال حقيقته وصورة Ez olam دقيق. لازم رأي عبارة. Yani ev müdrike me ev yekunu misal hakikatihi. Müdrike me misal hakikata huye. Yani insan hakikata hu vakti idrak dike ev jbem idrak jbem müdrik işte kute idrak kirin. والمثال في قول أن يكون مثال حقيقته والصورة المنتزعة من الشيء. Tamam. أو الصورة التي لا تحتاج إلى الانتزاع من الشيء. Tamam. الذي لو كان في الخارج لكان هو يحتاجك أم وبالخارج لها بولين أجد خارج تشتي هبا أذيك أنا مقاطع غدا تشيت كنا أبي أوبه. Her yani ev ya xu ev ya xu düşünmüştüm ha. Eh. أريما. Yani. آه. من الشيء الذي ولو كان في الخارج لكان، فهذا بيان ما قاله الشيخ. يا بيان الشيخ شيخ وتشتاف. Ya rast. Yani em suret ki şey dikin diqafê xwe de em bin eger ev ya hebe ev ê ev suret. Ev şeklî ev. Tamam. Eger ku hebe. Yani. Tune beş xwe tune. Yani. وعلم أن العلماء اختلفوا في ماهية الإدراك اختلافا عظيما. Yani. علماء دم حقيقة إدراك إذا اختلافك جلك اختلاف كرن. Yani. Ve kelame fiha di mahiyeta idrakê re kelam dirêj kirine. La li xîfaiha nek ji bo ku mahiyeta idrakê xefiye belî şiddetî wuduhiya. Ji bo ku pir zahir e tê de îxtilafê kirine ev jî xweş. Emînim heqîqeta mahiyeta idrakê cealel idafetel aridete lil mudrikî ilel mudrek. Cealel idafetel aridete lil mudrik. Ew nisbeta ku ariz dibe ji mudrikî ilel mudrekî ceale nefsel idrakî. Ceale nefsel idrakî. Ceale idafetel aridete lil mudrikî yani ew nisbeta ku ariz dibe ji mudrikê re bi bal idafa bi bal mudrekê ve ew idafa ji mudrikê bi bal mudrekê ve geraniye nefsel idrak. Ew te idrak çi ye ew idafe. İdafe, ew idafe. Çima wisa girandiye? Liyendefi'a anhu ba'de şukukil el mewrudeti ala kewnil idraki suret. Ji bo ku ji xwe def bike, ewan ninkî şûrî şeş şikûkê ku warid dibûne li ser kewna idrakê suret be hinkî şek warid dibin. Yani ya idrak fêmkirine, derkirine, yani idrak suret nine kî? He? İdrak suret nine, he? İdrak suret nine ya. Ajbuk ew tiştê ku sa waridê li serê dibe, ajbuk ji wana ji xwe def bike, gote idrak ew idafa nisbeta mudrikê bi bal mudrekê vaye. Yani ez olan يعني إضافة العريض المدرك إلى المدرك أو قلت نفس الإدراك أو إدراك أو إضافة. Tamam. أو سكر يا جيبوك أوان شكوكي كوارد من سر كون إدراك سورة أوان شكا شخراك نقولت يا سورة قلت إضافة. Tamam. وغفل عن استدعاء إضافة ثبوت المتضايفين يا أوك إضافة جلد دو حرشك أوكي ويا دو شتلي ويا. ها؟ دو ويا يعني ها؟ Yani mudaf mudaf ileyhi وی gele Yani jiki nisbet baba jiki va do yi hebben yani yek jin mudrike yek jin mudrike gere bana hebben yani bevana nab. بله. فلزمه أن لا يكون ما ليس بموجود في الخارج مدركه. Yani. لگوری ویا او تشتی که خارجه نتونه به او یا گره مدرکی نیم. Rast. Çünkü ve idafa ji mudrike bi bal mudrike nefsa idraki ikü nefsa idraki be de ew tiştê ku tune be gere ne mudrek. Yani. Ev ya uçat ke lazım yok. Rast. وأن يكون إدراكا ما إدراكا إدراكا ما وأن لا يكون إدراكا ما جهلا ألبتت. وأن فلزم أن لا يكون ما ليس بموجود في الخارج مدركا. تمام. وأن لا يكون إدراكا ما جهلا البتة. يعني تشتكي الخارج قال نمدرك به. بني أذيا فلزم أن لا يكون خارج ده تنبه. لزم أن لا يكون ما ليس بموجود في الخارج مدركا أو قال مدرك به وأن لا يكون إدراكا ما جهلا البتة. يعني كده إدراك جني به. يعني البته جهاليته جتشكيني نه yani idraken ma herhangi bir idrak ki gere cehalet ne hasabe. Ew idrak diye. فلازم بني أذيا احتراز أوية سر احتراز سر مريتك كنت بي إدراك أو إضافة مدركة ببال مدركة نفس إدراكية. أو بي قوتني دبيجة أو ما ليس بموجود خارجا قال مدرك به وأن لا يكون إدراكا مدرك به ونا إدراك به إدراكا ما إدراك إدراك عنين به هذه جهلا البتة هذه جهاليتك قطعية يعني هذه كيف صحيح من نانا زرا يعني أو جهلا البتة دبا خبر يكونية. تمام. وأن لا يكون إدراكا ما جهلا البتة. Binê ku ev be Ana İdafa- cehelen diye Rabba Xuda dibe çi cehelen? Cehelen seyda. Haberê mehzûfekî ye yanî kanekî mehzûf e yanî a ku ew ha be dengim tê de yanî ku îdrak îdafa îdafa ku aridê ji mudrikê bi bal mudrekê nefsa heqîqeta îdra nefsa îdrakê be eger ku ev be yekûnu cehlen elbette te ev ya cahiltî nefsa cahiltiyê ye yanî viyan ne tiştî wisa rast nîne yanî tiştî wisa tune ye. Yani wê gavê tiştê tane bike tiştê zêhnî ê ku li ber çavan nîmin gere îdraka wan jî tune be. Ev ya cahiltî ye ev ya tiştî nîne kî. Gorî wî viya awa tê ya. Ca îbare binêre. فلزمه أن لا يكون ما ليس بموجود في الخارج مدركا نابه خبر أن لا يكون دبه فلزمه Tamam buyur tamam فلزمه ew. ما ليس بموجود في الخارج مدركا يه Ha. أن فلزمه أن لا يكون إدراك ماجي جهلا البتة. أن لا بني لازم أن لا يكون ما ليس بموجود أو نمدركه وأن لا يكون إدراكا ما إدراكي جنينه. Ev ya çiye icabı gabe cehlen elbette yani فإذا يعني كانت تكون هذه شيء أبي قرشانك يكون هذا الرأي جهلا البتة هذا معناه. معنى Oldu ya bu evet. معنى لأن معنى إدراك ما قال جهالة نبه. He? يعني أبو أن لا يكون إدراك ما جهلا البتة. لا يكون مدركا مدرك nene. Tamam. Yani şey müdrek nene. Peki müdrek ne ve en la yekune idraken. Aynı zaman çava ne müdreke? Çünkü müdrek nene idrak nene. Tamam. E vakta ki idrak nene mesela teş koki hatta bozulmuş yani. E kusa be ev çiye cehlen elbette de diye caltiye ne çiki dinek. Hmm. Yani ev bu gori ku tu dibêjî Hmm. ev hakikata idrakê çi ye? İdafa müdrikê bi bal müdrekê nefsa idrakê be wê gavê ew tiştê ku xaricî nîn bin ma la yekunu en la yekuna ma leyse mewcuden bil xaric ew ya tiştê ne mewcud ne müdrek be e wexta ku ne müdrek be idrak jî tê tune ku idrak jî tune be tiştê ne mewcud ne müdrek be û ne idrak be ev ya çi ye? Ev ya cehel hakikat hakikata cehaletî ye yani. Çünkü wisa tune ye dünyayı. معنى لأن كما والسبب يجي لأن الجهل هو كون الصورة الذهنية للحقيقة الخارجية غير مطابقة إياها. جاهلية وكون الصورة الذهنية صورة الذهنية للحقيقة الخارجية. شما تغيرهن كذا لأن الجهل هو Tamam. كون الصورة الذهنية للحقيقة الخارجية كون الصورة غير مطابقة إياها. معنى بل كوني يا أبو دبا صفة كوني خبري كوني خبري كوني. خبر كوني آه. لأن الجهل هو جهل شيء جهل أبرا أبا مم. كون الصورة الذهنية للحقيقة الخارجية غير مطابقة الصورة الذهنية لحقيقة خارجية را çünkü غير مطابقة الصورة الذهنية مطابقة حقيقة خارجية نينه لو ما ده جاهل أو ده جهالة لو ما تبقى جهالة İşte yani cehaleti çiye? Cehaleti işte Yani ev ev evi gurişa ku çiye idrak idafa idrak idafa çibe idafa arida lil müdriki ilel müdreki nefsel idraki ev nisbet idrak be û divita jî ku lazim bê tiştê ku new mewcud be ne müdrek be idraka wî jî tune be ev ya cehele çima cehele çimkî ew suretê zihniya ji bo heqîqeta xariciye dike lazimê xwe ku namutabikê jê re be. Yani cehalet ew e ji xwe Tu tişkê dişirmîş dê qapê xwe da ama ew tiştê ku dişirmîş dê di qapê xwe da واقع wî nîşan nade ev ya cehalet e. وقالت ومن من ذهب إلى أن الإدراك غني عن التعريف فلا ينبغي أن يعرف يعرف. من. يعني إجابة تعريف إيش هناك؟ كما وهو الحق جي هذا. إلا أنهم يريدون بذلك عن التخلص عن المدافعة التي وقع القوم فيها. يكتب إجا بلية إيجابي تعريف هناك. Ew jî xwe îrade dikin wan îhtirazê ku têne serê ku qewmê aniye serê xwe jê xelas bikin. Yani kê aniye serê? Şimdi tu dibê îdrak çi ye her taraf da îhtiraz tê kirin. Ya ji bo ku nebin tarîf nekin xel îhtirazê li wan neke bê efendim îdrak Bellî ye îhtiyacî bi bal tarîfê ve tune, tu tarîfî nakî heta û xelk te îhtirazê bike. A tu xelas bî ji îhtiraz. Tamam. Binê ومن ما ذهب إلى أن الإدراك غني عن التعريف. احتياج التعريف تنه تنه بلية فلا ينبغي أن يعرف نلايق كل عن بالتعريف تنه أعتقه وهو الحق جي أبا. أما إلى أنهم يريدون بذلك غني عن التعريف. أنا أم لا لا ما هي. إلى أنهم لا يريدون. التي وقع فيها القوم. أتوسع. ولا هم لام تنه. يعني خوش هذا دبا معنى تكن تنه بيش تكن. يعني أو إلى أنهم لا يريدون بذلك التخلص عن المدافعة التي ذكرت وقعت فيها القوم. يعني إرادة خوشوان احتراز خلاص كن قصنا وان خلاص كنا وان يعني كارن جواب وان احتراز أبد. وقتا كلها بقى. نبسه. بس.